بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Хириял диналъул вацал, баракатаб жамагӀат, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Цо рехси гьабизе бокьун букӀана Аллагьасе рокьуларел гӀадамаздасанха щал чагӀи кколел, масала, нилъ гьезасан ратанани, гьезасан лъутизеги рукӀине, масала, гьезаса цӀуни гьабизеги букӀине. Цо щуго совет бугоха, тӀоцебесеб буго, Аллагь рокьуларел чагӀазасан щал ругин абунани, гьел чагӀи ругила Аллагьас хӀарам гьабураб жо гьабулел чагӀиха. Аллагьас щиб жо нилъее хӀарам гьабун бугонани, гьелда даимлъун гьеб гьабулел ругонани, гьел чагӀи Аллагьасе рокьуларила. Суратул Маидаталда, масала, 27-абилеб аяталда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Ле, иман лъурал гӀадамалила, нужеца хӀарам гьабугейила Аллагьас нужее хӀалал гьабураб жо. ولا تعتدوا, нужеца хӀарам гьабураб жоялъул гӀорхъалабаздасаги нуж унгейилаха. Нужее хӀарам гьабураб жо чӀараб гӀорхъиялдаса нуж хӀарамлъиялдаги унгейила. لا يحب المعتدين, гьеб хӀарамаб жо гьабулеб гӀорхъи чӀараб гӀорхъи бахунел чагӀи Аллагьасе рокьуларила. Гьеб аят буго гьелъин далиллъунги бачунеб. КӀиабилеб буго Аллагьасе рокьуларел чагӀазасан, диналъул вацал, масала, зулму гьабулел чагӀи. Щал чагӀи кколел зулму гьабулел чагӀи? Масала, гьединго Суратул ГӀимран абураб аяталда хъвалеб буго, гъоб Аллагьасе рокьунгутӀиялъе далиллъун: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله لا يحب الظالمين. Аллагьасе рокьуларилаха зулму гьабулев чи. Анас ибну Маликидасан бицунеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, амчи зулмуилаха лъабго батӀияб букӀунила. Зулму Аллагьас, فالظلم لا يتركه الله, Аллагьас тӀоцебесеб буха Аллагь тӀаса лъугьунарев, Аллагьас жибго толарев зулму, кӀиабилеб буго зулму يغفر, Аллагьас гьесул тӀаса лъугьине бегьунеб мунагьал чурулеб зулмуги, лъабабилебги зулмуго, зулму لا يغفر, гьединго Аллагьас мунагьал чурулареб зулму. ТӀоцебесеб мунагьал чурулареб зулму кинан абунани, الذي لا يغفر, гьеб мунагьал чурулареб зулму бугила тӀоцебесеб ширк. Дуца ширк гьабулеб бугонани, гьеб буха бищун кӀудияб мунагьалсан бугеб жо, Аллагьасе цоги Аллагь вугин аби, яги Аллагьасе цониги бакӀ чӀезе гьаби, яги Аллагьасул квер бугин абун цониги сифат Аллагьасе чӀезе гьаби, لا يغفر الله, Аллагь тӀаса лъугьунарилха гьев чиясда. Масала, гьачи гъоц цӀидасан тавбуги гьабун, масала, шагьадат битӀун, шагьадат битӀизегӀан гьедин ругегӀан заманалъ Аллагь гьесда тӀаса лъугьунар руго. КӀиабилеб зулму буго Аллагь тӀаса лъугьунеб зулму. Гьеб щиб зулму кколеб? Гьеб буго فيما بينه وبين ربه, чиясдаги Аллагьасдаги гьоркьор ругел. Гьанчи Аллагьас нилъеда тӀад гьарун ругел как гьарай ругонаниги, кӀала кквей ругонаниги, гьеб гуреб цогидабги, масала, Аллагьасдаги нилъедаги гьоркьор ругел хӀукъукъал. Масала, нилъеца тун ругонани, нилъеца гьелда тавбуги гьабун, нахъе руссун нилъ ругонани, Аллагь нилъеда тӀаса лъугьине бегьуна. Гьанчи лъабабилеб буго, кӀвар гьабе, диналъул вацал, лъабабилеб нилъее къварагӀунеги буго, Аллагь тӀаса лъугьунареб, гьеб бугелха ظلم العباد, цоцазда гьоркьоб гьабулеб зулму. Нилъеца нилъер мадугьаласе зулму гьабулеб бугонани, масала, гьединго нилъеца гӀагарлъиялъе зулму гьабулеб бугонани, масала, Аллагь гьесда тӀаса лъугьунарев вуго, гьев мадугьалги гӀагарчиги гьесда тӀаса лъугьун гуронаниха. Аллагь гьесда тӀаса лъугьунарев вуго. Гьеб буго зулму Аллагьасе вокьуларев чи, гъоб аятги, والله لا يحب الظالمين, зулму гьабулев чи Аллагьасе вокьуларин абулеха. Гьанчи лъабабилев щив чи кколев? Лъабабилев вуго чӀухӀарав чи, чӀухӀи рекӀелъ бугев чи. Нилъеда, нилъго цоги чагӀазаса чӀухӀун рихьизе бегьунаро, диналъул вацал, масала, цоги чагӀазаса нилъ чӀухӀун рихьанани, гьеб буха Аллагьасе нилъ рокьунгутӀиялъе далиллъун бугеб жо. Гьанчи цогидаса жиндир гӀемераб гӀарац бугин абун, яги жиндир кӀудияб статус бугин абун, гьав щив чийин абун нилъеда ракӀалде ккезе бегьунаро. Суратун Ниса, 37-абилеб аяталда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Аллагьасе вокьуларила гьединав гьев чи, жив мухталан нуха хвасаца гьавулев, жив гьадинав вуго, жив додинав вугин абун, فخورا ва гьединго чӀухӀи бугев чиги Аллагьасе вокьуларев вуго. Гьанчи ункъабилебги буго исраф гьабулев чи. Исраф гьабулев чиги вокьуларев вуго Аллагьасе. Гьанчи исраф гьаби гьаб заманалдаги нилъер букӀуна гӀемер, щиб жоялъан абунани, Суратул ГӀарафат абураб аяталда, суралда 31-абилеб аяталда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Я иман лъурал гӀадамалила, нужеца берцинаб ретӀел ретӀаниги берцинлъи гьабила عند كل مسجد, щибаб машгидалде инагун. وكلوا واشربوا, нужеца кваназеги кванайила, гьекъезеги гьекъейила, Аллагьас хӀалал гьабураб жоха. ولا تسرفوا, нужеца исраф гьабугейила. Исраф гьабугейила, إنه لا يحب المسرفين, хӀакълъунго Аллагьасе исраф гьабулев чи вокьуларилаха. Хадубги буго, диналъул вацал, гьаб заманалги цӀакъ гӀемер бугеб, ахирисеб гьабун, ахир абун тела, Аллагьасе вокьуларев чиясдасан вуго мунафикъха. Мунафикъ. Ва гӀурусалъ абида лицемер. Гьев щив чи кколев гьев вуго, диналъул вацал, Абу Гьурайратасан бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, дуда мунафикъ лъалила лъабго жоялдалъунха. Гьев чиясда лъабго качество букӀун гьев чияс гьоркьов мунафикъасул. Щиб жо, إذا حدث كذب. Гъов гаргадулеб мехалъ бицунеб щиб жо гъосул гьереси букӀунха мунафикъасул. وإذا وعد أخلف. Гьачи, дуца къотӀи гьабураб мехалъ гьеб къотӀи хилиплъулила. ГӀемер хилиплъулев чи гьев чи вугилаха мунафикъ. وإذا اؤتمن خان. Дуца аманат гьабун божун цо жо кьун бугонани, гъоде хиянатлъулев чиха. Гьев чи вугин абулеб буго, диналъул вацал, мунафикъасда гьоркьор ругел гӀамалалха. Гьев чиги Аллагьасе вокьуларев вуха. ВокьунгутӀиялъе далилги Суратул Ан-Нафл абураб 58 аят, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله لا يحب الخائنين, Аллагьасе, маса, вокьуларила гъов, жид къотӀи гьабураб, къотӀи хвезабулев чи, мунафикъ Аллагьасе вокьуларин абураб. Гьачи гьаб мунафикъзабазул хӀакъалъулъ нилъееги гӀемер бицунеб буго, маса, гьаб заманалда кутакалда кӀвар гьелде гьабизе кколеб, маса, гьелдаса нилъгоги, нилъер гӀагарлъиги, нилъер мадугъалги, росуцоги киналго цӀунизе кколеб жо буго, диналъул вацал. Маса, ахир абун цо гьитӀинаб къиса бицина. Гъов ГӀали асхӀабха, радияллагьу гӀангьу, маса, киназего рагӀараб къисаги батила, баракаталъе бицун тела, лъазе букӀине, ракӀалде щвеялъе букӀине. ГӀали асхӀаб, нилъеда лъала аварагасул вацгӀал, ункъабилев халифа, маса, гьитӀинго гьесул лъималазда кьо бищун цеве дин босарав, дуниялалдаго алжаналдун рохел бицарав гьединав асхӀаб, маса, чӀвазейинги абун вачӀун вуго цояв, гьев асхӀаб чӀвазейинги абунха вачӀун вуго цояв шагьаралде, вачӀараб мехалъ, гьанчи цо ясги бецин рихьун гъолде абулеб буго гъос, маса, жиндие ячӀайин абун, гьанчи гъо ясалъе лъолеб буго асие лъабго условия, лъабго условиялъул цо условия букӀун буго гьев ГӀали асхӀаб чӀвазе. Гьанчи ГӀали асхӀаб чӀвазе условияги букӀун, маса, ас гъо ячун йиго ав жигоги ГӀали асхӀаб чӀвазелъун вачӀун вугев шагьаралде. Гьанчи дагьал гьас гъоб нусги ханжарги хӀадур гьабун, ГӀали асхӀабасда къаз гьабулеб буго гъоб ханжар. Гьанчи ГӀали асхӀабас къазеги гьабун, ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, кӀиго къоялъ вукӀинчӀищха гъоб ранениеги букӀун, гъоб вугеб мехалда, гъоб ранениялда вугеб мехалда, ГӀали асхӀабас ахӀулеб буго жиндирго кӀиялго вас ХӀасанги ХӀусенги, абулеб буго: «Я жиндир лъималилаха, нагагь жив хванани, гьаб ранениялъун жив хванани, нужеца рецӀел босила жинда гьаб кьабулев чиясул, гъосул тухумалъул киназего рецӀел босичӀогон, гьаб жинда хвалчен кьабулев чиясул рецӀел босин», – абун. Гьанчи гъов чиги ккун вуго аз, маса, кӀиго къосан ГӀали асхӀабги, радияллагьу гӀангьу, ракъулъун вуха, хун вуго. Хадуб гьанчи гъов чи ккун вугелъидал гъов ГӀали асхӀаб нус къазабурав чи, гьанчи гъос цохӀо гъосулсан къисаги босугин абунги бугелъидал инсуца, гьанчи гъосул, гъов мунафикъасул кквезеги ккун, цин цояй гъеж къотӀулеб буго. Щурулеб гьечӀо гъов мунафикъха. Щурулеб гьечӀо гъов, къвакӀун чӀун вуго. Гьанчи гъосул кӀиабил кверги къотӀун буго. КӀиабил квер къотӀахъаги гъов щурун гьечӀо. Гьанчи мацӀ къотӀизе, мацӀ ккураб мехалъ лъугьун вуго гьанкӀезеха. Гьанже абулеб буго: «Ягъанин, цой кверги къотӀана, кӀиябго кверги къотӀана, мун щуричӀо. Гьаб мацӀ ккураб мехалъ, мацӀ къотӀилъун бугеб мехалъ, гьанкӀезе лъугьана мун, мун щай гьанкӀаран?» Гьесие кьвараб мехалъ, гьес абулеб буго: «Нужеца гьеб мацӀ къотӀизегӀан, маса, жив хвезегӀан, Аллагь рехсов вукӀанилаха жив. Аллагь рехсов вукӀанила жив». Гьанже пикру гьабе, диналъул вацал, Аллагь рехсолев вукӀарав, маса, авараг заманалда асхӀаблъунги жив вукӀарав, хвезегӀанцин Аллагь рехсов вукӀарав чияс чӀван вуха гъоле ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу. Гьанже гьединал гӀадамал руго гьаб заманги нилъер раккун, щибаб телефоналда цере аяталги цӀалулев, хӀадисалги цӀалулев, маса, нилъер гӀолохъабиги, нилъер гӀагарлъиги ратичӀонаниги ратизеги рес бугелъидал, гьединал чагӀазухъа гӀенеккун вугонани, гьедаса цӀуни гьабизе нилъее тавфикъ кьегиха. Гьев щидас лъидасан абунани гьаб заманалда вугев, гьев чиясул цӀарги рехселаро, баракат нилъер букӀин, баракат инчӀого букӀине, ахӀмакъин абун тела, гьев чиясухъа гӀенеккулел чагӀи нилъер гӀемерлъул руго. Маса, гьесухъа божулелги руго, маса, гьариб буго, нилъер мадугьалас гьесул бицунеб бугонаниги, аскӀов вугес гьесул бицунеб бугонаниги, бегьулъ батани гьесул бицугин абаз, нилъер росулъ гьесул бициналдалъун баракат инчӀого букӀине. Аллагьас бищун цебе диеги хадуб киназеги тавфикъ кьеги бицаралда гӀамал гьабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Гьанже, иншаллагь, нилъер диналъул вацал, нуца Палестиналда ругел, дуниялалда ругел, гьединго хасго ЧӀикӀаб росуги Дагъистанги мунафикъзабазда цӀунизе букӀине дугӀа гьабилха, иншаллагь. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم كن لأهل فلسطين عونا ونصيرا وبدل خوفنا. اللهم احرز أهل فلسطين. اللهم اجعل لأهل فلسطين نصرا. اللهم انصر أهل فلسطين. وشف المرضى وتقبل شهداء. اللهم إني أسألك بيت المقدس وفلسطين. اللهم إني لا نملك لفلسطين الحمد لله. اللهم صل وسلم. الفاتحة.